lusasazwa ngqo lwendaba estudio 9 kwikomkhulu le-SABC Auckland Park eGauteng nazo eziphambili. All I can say and assure the people of Nelson Mandela Bay and the province and the country is that as the police, we are prioritizing this case. Iqukunjelwe impelaveki yokubhalisela uvoto namhlanje kwaye kubikwe iziganeko ezihlasimlisa umzimba kwezinye iingingqi zeli. I-repatriation bekade yenziwa urhulumeni waseMalawi ngoba fanele yenziwe leyo country ezoqoqa abantu bayo izobalanda. Iyaqhuba inkqubo yokubuyiselwa kwabemi baseMalawi nabaseZimbabwe emazweni abo kusukela ngoLwesihlanu. If resources ne-equipment ngokwaneleyo, it's easy to come up with that iyonke italente apho owathamba lifuna uphosisa. Igala lomqeqeshi wamanqindi uMadoda Jonas limemelele usomashishini orhulumente waseMpuma Koloni ukuba bawuchaze lo mdlalo ingakumbi kwiindawo ebezifudula zijongelwe phantsi. Inzwi khwelo lityala mabandla asekhaya ityeba ngiteketeka imbizi yale ntlwa yelali xa inje masikawuleswa rhuqa. Amapolisa eMpuma Koloni alibeke phambili ityala lokubulawa kwaceba we-ANC uSicelo Mleve odutyulela ahlanziselwa kwiofisi yakhe eZwide eGqeberha phezulu. Amapolisa athi abahlaseli bangene kule ndawo ngethuba uMleve kwintlanganiso nabantu abalishumi babakhomba ngemipu kwaye kutyholwa ukuba izijamankungwini zexuthe iminxeba phambi kokuvulela imbumbulu kuceba. Kusenjalo i-IEC KwaZulu-Natal ithi iphulo layo lokubhalisela uvoto liqhube kakuhle kungakhange kubekho magingxigingxi angako. Umleve ebenguceba kaWard 27 okukha indawo zaseZwide naseSoweto on Sea. Umkomishonari wamapolisa eMpuma Koloni uNjengele Vuyisile Ncatha uthi sele besezithendeni zabarhanelwa. All I can say and assure the people of Nelson Mandela Bay and the province and the country is that as the police, we are prioritizing this case because it occurred at a very busy, very important period in our country, because it was on the day when our people were expected to go and verify their voting stations. Kwesinye isehlo kudutyulwe kwabulawa umgqatswa woceba we-DA eDanune Kapa. Usinovuyo Jokhwe ubulewe esendleleni ebuya kuncedisa abahlali kubhaliso lovoto. Kusenjalo ikomishoni ezimeleyo yonyulo KwaZulu-Natal ithi akho ziganeko zingako zehlileyo kwiphulo lobhaliso lovoto okuquka ubhaliso kwizikhululo ezinhlanu zovoto oluphazanyiswe lukhankalazo kumasipala umuzi wabantu Cebokuhle Harding kumazantsi eKwaZulu-Natal izolo. Abecandelo leteksi nabamakonga ebhasi bangena ezitalatweni besadulela indlela engagqitywanga. I-IEC ithi isebe lezothutho kwiphondo liye langenelela ukuxazulula iinkxalabo. Ithi izikhululo zovoto ziye zavulwa emini maqanda izolo kwaye khange kuphinde kubekho ziphazamisi. Zingaphaya kwamawaka amahlanu izikhululo ezivuliweyo kwiphondo ukuze abeselungelweni lokuvota baqinisekise ngeenkcukacha zabo phambi komhla wovoto ngowesine kuNovemba. Kanti ke nabo abahlali bakwiphondo lomhlantshona benjenjeya kubheka kwizikhululo zobhaliso kuqinisekisa ngeenkcukacha zabo kulontsuku mbini wempelaveki yobhaliso. Emva kokubukela iminyaka engavoti uLucky Phambola uthi uqonde kuba makabangene. Uthi ndifuna abantu bangamangali ukuba ndibhalisele kuvota. Ndiye ndaqonda ukuba ukuhlala nje ndisonge izandla akuncedi. Ivoti lilizwi lam. Utshintsho kulawulo luqala ngevoti yam. I-IEC eLimpopo ithi ibhalise 130,000 yabantu ngosuku lokuqala izolo kukhona nabaqalayo. I'm 19 years old. This is the first time of elections.
kunjalo kubanjwe umuntu wamnye kwilali iGaragwadi eLimpopo utyholwa ngokonakalisa izixhobo ze-IEC izolo. Kusenjani bilusuku lokugqibela namhlanje lokuba bemibeli babhalisela uvoto lonyulo lomasipala ngoNovemba. Inkokeli zemibutho yezopolitiko beziphume ngobuninzi kwizikhulu ezahlukeneyo kwiphondo laseGauteng. Umongameli we-ANC uCyril Ramaphosa uvakalise uchulumanco kumdla obonakaliswe lulutsha lweli lokubhalisela ukuvota ekhokhele iphulo lombutho we-ANC lokubhalisela uvoto eTshwane. OkaRamaphosa ukhuthaze abantu abatsha ukuba bathathe ingqalelo ekubumbeni ikamva lelizwe loMzantsi Afrika ngenkqubo yolonyulo. There are challenges, but those challenges are not insurmountable. Those challenges have solutions, and that's precisely what we are dealing with. The process of development is about dealing with challenges and seeing where the problems are and working on their solutions. That is development. The more developed part of the world, I mean, they have no challenges. They live a really cool life because of the riches that they accumulated over many centuries out of slavery, out of the resources from our countries. We are a developing country, and therefore we must deal with our challenges without fear, without being complacent, and rid our country and rid our structures, government structures, of corruption. Ukanti inkokheli ye-ATM uVuyolwethu Zungula uvakalise inxalabo malunga nokufundiswa kwabavoti kunye nobhaliso esithi kukho imfuneko eninzi yokuba ulwazi ngokuvota maluthi kratya kuluntu phambi konyulo oluzayo kwaye iluxanduva lwe-IEC. The biggest challenge that we face is IEC. Perhaps it is intentional, or maybe there's not enough resources when it comes to doing voter education, because it is IEC's duty to ensure voter education that then ensures that people know that they need to vote. Inkokheli ye-Economic Freedom Fighters uJulius Malema umemelele ulutsha ukuba luphakame luthathe uxanduva ngekamva lalo kwaye esithi ulutsha malungalindeli utshintsho luzenzekelayo koko mabasukume badlale indima yabo ekuguquleni impilo zabo ngokubhalisela ukuvota. The new time voters, actually this is about them. Their future is being destroyed right in front of their eyes. Like the 1976 generation, they must not wait for a permission. They must stand up and take their rightful place. Usihlalo we-NFP KwaZulu-Natal uThamentuli uthi kuyamkhuthaza ukubona abantu abatsha bephuma ngesininzi besiya kubhalisela ukuvota. We are encouraged to see the youth racing to vote. Though numbers in voting district may be not high, but we also wish to hear what IEC will say in terms of the online registration. Amalungu ogxothwe umbutho umkhonto wesizwe party uDuduzile Zuma Sambudla noNhlamulo Ndlela bhengeze kuba aza kumangala ekundleni kokugxothwa kwawo. Ezisibini sibambe inkomfa nonondaba esendini eGauteng emva kwensuku ezimbini nobhala jikelelo weliqela usibonelo nomvalo ebhengeze isigqibo sokusigxotha ngokuhlazisa iMKP. Where were you? Where were you when we were on the ground? Where were you when Muzi and I used to sleep in a car? Where were you? So we can't be told by our rivalists that we must abandon this party. Kwingxelo enye uNdlela noZuma Sambudla bathe bave ngokugxothwa kwabo kwi-MK Party kumajelo endaba ke ngoko abazokuvela balugoba uphondo bengasingiselanga kumasango enkundla. uNdlela ukwathe imimiselo yeliqela mayela nokuguzulwa kwabo nokuba banqangazwe njengabaphule umthetho ayikhange ilandelwe kambe ke utyhole igqiza elikhokhele eliqela ngokubekela bucala umongameli we-MK Party uJacob Zuma. Phakathi kwesisaqhwithi sokuguzulwa uDuduzile Zuma Sambudla uthe akaziva efulathelwe ngutata wakhe encakasana noyinkokheli ye-MK Party uJacob Zuma koko wayamanise impembelelo zokugxothwa kwakhe kwabo bamngqongileyo nabamnika ingcebiso ezitenxileyo. People around the leadership, and I don't feel betrayed by my father. I again blame
the people around him. Kananjalo isisibini sikhankanye ukuhexa okuthe gqolo kwisikhundla sobunobhala kwi-MK Party nokwenze usibonelo nomvalo wangunobhala wesibhozo ukusukela ekusekweni kweliqela ngo-2023 bentshontyela ngelithi kwawunomvalo lo ukha phantsi isitya sigcwele njengonobhala. Ukanti ke uZuma Sambudla ulindeleke ukudibana notata wakhe okhokelela umbutho kwiveki ezayo. Sihlabele mgamane ndaba zethu bangaphi kwamawaka amathathu abemi baseMalawi babuyisele kwilizwe labo benqumla kumDurban Bridge susela ngoLwesihlanu bebesuka eSherwood KwaZulu-Natal. Abanye abemi bangaphandle babuyele kumazwe abo ngabaseZimbabwe abaliwaka banduluke kweli ngebhasi bephuma kwingingqi ezohlukeneyo eziquka iGqeberha, eKapa naseThekwini. Luthotho lwabemi bangaphandle olulungiselelwa impepha zokubuyela kumazwe abo ngethuba kuqhutywa inkqubo yokudidinjelwa kwabo kumazwe abo bambi bezikhethela ngokunokwabo ukubuyela kumazwe abo okuzalwa. Uninzi lusuka eThekwini ngelixa abanye bephuma kwisixeko saseKapa, eGqeberha naseRhawutini. Iqela labemi baseMalawi abaphuma eGqeberha baye badibana nemingeni bazibona bembanguza isithuba seyure eziliqela bekumgama ngekude kuyaphi neBay Bridge. Kungoku nje umzozakuzo waseMalawi uqikelela ukuba bamalunga nama-3,000 abemi belalizwe abaphume kweli loMzantsi Afrika besingise kwilizwe labo lokuzalwa benqumla kuloo mda. The repatriation process is a bit tiresome, but we are doing well. Malawians are going home, ladies, their children, the men, all of them, they are going home well. The processes are a bit long at the borders, the paperwork and all, but eventually we are managing to repatriate our Malawians. Okay. Ukanti ukulungisa impepha zabo ayingomsebenzi ulula. It's difficult because remember these people are undocumented, and so we have to pile everything, the names incorrect, because every border that we pass they want the numbers, and the number must correspond with the passenger list. Uzakuthika ngoku zibhasi ezingama-20 eziwele lo mda kwezi ntsuku zimbini ezigqithileyo kwaye kulindeleke ukuba linyuke inani leebhasi ezidlula kulo mda waseBay Bridge ziphuma kweli loMzantsi Afrika. Kusenjalo sele lifikelele kumawaka amahlanu inani labemi bangaphandle babuyisele kumazwe abo okuzalwa. Uku kuza njengoko umasipala waseThekwini esithi abasemagunyeni balindele ukuba inani labemi bamazwe angaphandle abafuna kufihla inhloko eSherwood eThekwini linyuke lifikelele kwi-13 lamawaka. Usodolophu waseThekwini uMnumzana Cyril Xaba wenze uhlolo eThekwini kwiholo yaseSherwood apho amawakawaka abemi baseMalawi efuna indawo yokuhlala kweziveki zimbini ezidluleyo emva kwemingcelele echasene nabemi bamazwe angaphandle ndaba ngenamaphepha okuba kweli. Isimo siyangokuya sibanzima njengoba abantu abalenganiselwe ezinkulungwane eziyishumi bebaleke ezindaweni abahlala kuzo bezobhaca la. Kulindeleke ukuthi lesi sibalo sinyuke njengoba abantu baseMalawi beqhubeka nokutheleka ehholo laseSherwood befuna indawo yokubhaca. High Commission yaseMalawi siqinisekisile ukuthi abantu baseMalawi abangaphezulu kwenkulungwane babaleke izolo ebusuku eMgungundlovu beze eThekwini ngenxa yezinkinga zokuphepha. Lokhu kulandela isigameko sokuhlaselwa endaweni yakwaJika Joe okuholela ekutheni kushone wokufika kuleli ngokusho kwamaphoyisa. Isiphathimandla sikahulumeni kanye nohulumeni waseMalawi bathi balinganiselwe ku-4,000 abantu asebegodukusiwe. Isiphathimandla zithi sekufika amabhasi angaphezulu kwa-30 eMalawi esuka eThekwini. Uhambo lithatha amahora angaphezulu kwa-30 emgwaqeni. Was working very tirelessly from yesterday as all these days without even going home to make sure that the rest of the people are going home. Masipala weTheku uphinde wavula indawo yesibili ukuze kuhlaliswe abantu abasoswe eSherwood. Abesifazane nezingane ibona abasoswe kuqala. I-repatriation bekade yenziwa uhulumeni waseMalawi ngoba fanele yenziwe leyo country ezoqoqa abantu bayizobalanda. Kodwa wacaca ukuthi impela lo process ye-repatriation iyakwazi ukuthi ibe fast, kodwa kuba inkinga ke ye-transport. IEC iphinde kwadingeka ukuthi isuse isikhungo sayo sokuvota ehholo laseSherwood isiyise kwenye indawo ngenxa yalesi simo. Kwindaba ze-SABC ngoAyinda Mhlongo eThekwini.
Kulindeleke ukuba inkulu baphathiswa yaseGauteng umnumzana Phanyaza Lesufi yenze intetho namagosa ogcino ocwangco ateketiswa ngelokubanga amaphanyapanya najongene nokuthintela ulwaphulomthetho. Le intlanganiso yokuqala esesikweni okokoko lasekwayo elicandelo ngo-2023. Niboxolo baseRhawutini ababefudula besaziwa njengamaphanyaza okanye njengecandelo lothintelo lolwaphulo mthetho kwiphondo bachithwa ngo-2025 emva kokuba umkhuseli woluntu efumanise ukuba basebenza ngokungekho mthethweni. Those that opposed the appointment of all of you were quite excited when the public protector declared that all of you were illegally appointed, that all of you must be dismissed and all of you, your jobs must be terminated. I refused. And I said to the Minister of Police and the Minister of Justice, this is the future. KuJanuwari walonyaka inkulumbuso kunye nomphathisa wezobulungisa behamba nebambela likamphathiswa wamapolisa babhengeza ukuba zonke ingcebiso zomkhuseli woluntu sele ziphunyisiwe. Okuhlala kwabo ke namhlanje kokokuqala ukusukela oko laphinda lasekwa eliqela. We can't sentence these young people and those that we've employed to go back and swell the ranks of unemployment. And the second decision was taken that all of you must be reinstated and be appointed, but your title must change from being traffic wardens to be peace officers. Ulusufi ukwabhengeze ukuba eliqela ngoku lisaxhamla amalungelo afanayo namanye amagosa ogcino mthetho. Kwindaba ze-SABC ndinguNomviyo Ntanjana eRhawutini. Kolu suku lotata iFathers Day kutsho i-SABC ithabatha ithuba lokubuka ubudlelwane phakathi kotata nonyana. Ubuzwe mabuzo benegalelo elimandla kunyana wakho neminyaka eli-14 ophila ne-autism uZwelo ukuba aphumelele magqabini kwigaranti. Kukamabuza lana kusemzini wenzizwa ubuzwe uhlala namadodana akhe amabili uZwelo noLethu Mabuza. Inkosana yakulomuzi uZwelo une-autism kanti wenza izimanga kwezemidlalo ikakhulukazi ikarati. Are you proud to represent South Africa? Yes. Very proud. Where, in golf or in karate? Both. Both? No, that's amazing. You're amazing. You know that? Okay, cool. I found out about my son's diagnosis at the age of 2. What had happened was we noticed he was not reaching his milestones. Usually when you get a diagnosis, one of the stages that you go through is a stage of mourning as a parent. You essentially mourn your child's potential because in your mind you think because he has a disability or a condition, he's not gonna achieve much. So what we then did is we enlisted him for karate because in the same precinct where his brother would go for his soccer, there was a dojo there. From there, we began to see him develop. We began to see his social skills starting to improve. We saw him begin to form a community. Kule minyaka eyi-14 uMabuza ekhulisa indodana yakhe sekunobudlelwane obuqinile phakathi kwabo. Sesewumzali nomntwana sebaphenduka abafowethu. Umlayezo wami kubo baba kule mpela viki ye-Father's Day. Ngithanda nje ukuthi madoda aqina umsebenzi. Siyandinga, siyanibona, qhubeka kanjalo. Ezindabeni ze-SABC uNondumiso Mkhize Bowe eGoli. Kwezemidlalo iqala lomqeqeshi wamanqindi uMadoda Jonas limemelele usomashishini nohulumeni waseMpuma Koloni ukuba awuxhase lo mdlalo ingakumbi kwindawo ebezifudula zijongelwe phansi. Oku ukutsho ngelixa elungiselela intshingi yesizwe kudidi le-welterweight ezinze eMthatha uPapa Makgonogono. uKgonogono uza kukhusela ubuntshatsheli bakhe kuJabulani Makhensa eLimpopo kunyanga ezayo. uKgonogono ubeyenye yentshatsheli eziphuma eVillain Boxing Club engangelizwe kunyaka ophelileyo. Sele iphumelele yonke imilo yakhe emihlanu nge-knockout ethemba ukuba nakwinyanga ezayo yakuqhuba njalo. Ndajima usukela 2017 ndajima kwa-amateur ndijima kule gym oko ndaqala apha
so ndayela ndikhula ke ngoku ndijima apha khona neprofessional bezikhona ejimini ndifunda nakuzo zonke izinto ucoach wabekhona naye ecaleni kwam. Impumelelo kaRhonoRhono ibe yinkuthazo nakwabanye. Inasmuch abantu abaninzi abandazi emaqedini ndibaxelela into yoba iCovid igqithile, I'm back now, zawuphinde ndibe nazo ii-champions kwakhona njengoba sobona uba ndiqalile ngoRhonoRhono. Una-5 fights ngoku, yabo, and zonke ezo fights zi-knockouts, yabo, but nalapho asikabonelwa ntweni, yabo, apha eMthatha. Ukunqongophala kwezixhobo nenkxaso iseyenye imicelimngeni kwiimbethi manqindi. Umele i-Eastern Cape njembe ezayodlala eLibombo. Besicela nje elo ncedo, and also with equipment njembe besebekhanganyile. We are coming from Ngangelizwe. Ingangelizwe yilokishi noko yabantu abaphuwa. Ndingulwandile Mbulali eMthatha. Umbe ngomntu uyawucima umlilo masikhongozeleza ngomso ngolikamageba de kube licelizayo makube chusibele.